Selles loikus vaatame hüdrostaatika põhimõisteid, mis on vajalik selleks, et aru saada, kuidas süsteem töötab hüdrostaatilises olekus. Algus natuke kordama. Me teame, et hüdromehaanika on mehaanika haru, mis käsitleb vedelike füüsikalise omadusi ja käitumisi. Kui nad on staatilises olekus, mille nimetus on hüdrostaatika, ja voolavas olekus, mille nimetuseks on hüdrodinaamika. Hüdrostaatiline rõhk, ehk siis rõhk seisval vedelikul, on anuma põhjale igal pool ühesugune, sõltumata siis anuma kujust. Hüdrostaatiline rõhk, ehk hüdrostaatiline pinge, on rõhk, mis mõjutab tasakaalus vedelikus. Hüdrostaatilise rõhugu defineerimisel vaadeldakse tasakaalu oleku vedeliku massi, mis on mõttelise tasapinnaga jaotatud kahte osse. Neid osi peab hoidma koos mingi jõud. See on hüdrostaatiline rõhujõud. Ehk siis survejõud. Selle jõu intensiivsus tasapinna suvalispunktis nimetakse hüdrostaatiliseks rõhuks. Hüdrostaatiline rõhk mõjub pinnale risti. Selle tõestuseks on see, et seisva vedelikus midagi ei juhtu, ta lihtsalt püsib. Hüdrostaatiline rõhu vedelik on mingis punktis, on kõikides suunades ühesugune. Siis võib aine survet tõlgendada füüsikalise ühikuna, et väljendada jõudu pindala ühiku kohta. Aine rõhk jaguneb kaheks, nimelt tahke rõhk ja vedel rõhk. Selles loengus vaatame siis, mis neil vahet on. Vedelike rõhu tuntakse kui hüdrostaatilised survet, mis avaldab survet nii anuma küljele kui ka põhjale. Hüdrostaatilised rõhku mõjutavad tegurid on tihedus, raskuskiirendus ja vedeliku pinnalt arvutatud sügavus. Hüdrostaatilised rõhku saab formuleerida järgmiselt, kui võtame vedeliku tihedust, korrutame gravitatsiooniga ja korrutame kõrgusega, kui kõrgel see vedelik on. Vedelike rõhk on tihedalt seotud nii Archimedese ja Pascali seadusega. Archimedese seadus kirjeldab suhet vedeliku poolt rakendatava objektidele arendatava jõu suuruse vahe. Selles seadus on öeldud, kui ese on vedelikku sukeldatud, on objektil ülespoole suunatud jõud, mis on võrdne eseme poolt surutava vedeliku massiga. Näiteks allveelaevade ehitamisel põhineb Archimedese seadusega. Pascali seadus ütleb, et suletud ruumis vedeliku rõhk laieneb kõikides suunades võrdselt. Pascali seadus ütleb, kui rõhk avaldaks suletud anumas oleva vedeliku mis tahes osale, edastatakse rõhk püsiva jõugu võrdselt igas suunas ja suund on anuma pinnaga risti. Vaatame siis, mis asi on vedeliku tekitatud hüdrostaatiline rõhk. Vedeliku välisjõudes tekitatud rõhu saamiseks tuleb vedeliku paigutada anumasse, näiteks silindrisse. Sulgeda näiteks mingi liikuva kaanega, näiteks kolviga, ning rakendada kolvile välisjõud. See jõud kandub kolvi pinnale, läbi vedeliku, jagunes ühtlased kogu kolvi pinnale. Selle tulemusena tekitakse vedelikus surveolukord, kus tema mahu ulatuses tekib liikumine. Seda surveolukorda nimetakse rõhuks. Paralleelselt mõistega rõhk leiab kasutamist ka mõiste surve. Järelikult mõistakse rõhu all ühele pinnaühikule mõjuva jõudu, mis on üle pinna jaotatud ühtlased. Vedelikus mõjuvad rõhku nimetakse hüdrostaatiliseks rõhuks, kui vedelik on tasakaalus. Praktikas tekitame vedelike rõhku kas pumbaga, analoogselt saame vaadata ka pneumaatilist süsteemi, kus rõhku tekitakse mingi gaasiga või auruga, kus ühtlaselt rõhuaega hüdrostaatilise täituriga, näiteks hüdromootoriga, tekitakse rõhk ja see rõhk mõjutab kolvi. Välisjõudude tekitatud hüdrostaatiline rõhk on peamine hüdroaimi tööst kasutatav rõhuliik. Kui anumus paiknev vedelik avaldab raskusjõu mõjul survet alumisele kihtidele, aga samuti anuma paiknevad seintele ja põhjale, selles surves tekitatud rõhk mõjub alati igas raskusvälja paiknevas vedelikus ning tema suurus on sõltuvalt vedeliku punkti kaugusest vedeliku pinnast. Kuna on tegemist raskusjõu tekitatud rõhuga, siis mõõdetakse seda kaugust vertikaalsuunas. Kui ühes kolvis tekib kolvile mingi jõud ja selles tekib rõhk, see rõhk mõjutab ka teisele kolvile, samasuguse rõhuga. Nende kahe jõudude suhe on võrdne kolvi pindalate suhtega. See tähendab seda, et suurendas rõhku ühe silindrile, me suudame teise silindri mõjutada. Kolbide liikumisteekond on omavahel pöördlis sõltuvuses kolbide pindalaga. Selles saame aru, et esimese kolbi poolt sooritatud töö on sama suur kui teise kolbi sooritatud töö. Vaatame näiteks rõhu muundamist.
Oletame, et meil on kaks erineva pindalaga kolvi, mis on vahel seotud ühe varrega. Kui ühele kolvile mingi pindalaga mõjub rõhk, saadetakse tulemusel jõud teisele kolvile. Kui vaatame valemeid, siis saame järeldada, et rõhu muundajas toimub rõhu suuremise muutmine pöörvõrdeline kolbi pindale. Ehk kui me tahame suuremat jõudu, me peame mõjutama alguses suuremat kolbi, mis omakorda mõjutab väiksemat kolbi. Siin kohas peab arvestama, et samasugune põhimõte töötab ka vastupidi. Kui me tahame väiksema kolbiga mõjutada suuremat kolbi, me peame väiksema kolbile mõjuma suurema rõhuga. Hüdrokineetika käsitab vedeliku voolamisseadusi ja voolamispõhjustavaid jõude. Hüdrokineetika abil saame arvutada ka hüdrostaatika erinevaid kadusi. Kui mitte arvestad vedeliku pinnal ja vedeliku endas esinevat hõõrdejõudu, võib voolamises lugeda ideaalseks. Vaatame siis voolamisseadust. Kui turus voolava vedeliku kogus mingi aja hetkel on turu igas punktis ühesugune, vedeliku vooluhulk saadakse jagades vedeliku ruumala tema ajaga. Vedeliku kogus saadakse korrutades turu ristlõiged pikkusega. Jagades teekonna ajaga saame vedeliku voolu kiiruse. Seega, vooluhulk Q on turu ristlõige pindala A ja voolu kiiruse korrutis. Kui me mõõdame ühte parameetrit, näiteks pindalat, siis muutub ka vooluhulk. Või vastupidi, kui me muudame voolukiiruse, muutmata pindalat, vooluhulk suureneb. Kuna vooluhulk on torustiku igas punktis ühesugune, siis juhul kui torustiku ristlõige on torustikus erinevates, siis voolukiirus nendes punktides on ka vastavalt erinev. Rakendades voolava vedeliku energia jäävuse seaduse, saame, et voolava vedeliku kogu energia ei muutu nii kaua, kuni me seda väljaspoolt ei lisa või eemalda. Jättes kõrvale need energialiigid, mis ei muundu, saame, et koosneb vedeliku kogu energia. Koosneb potentsiaalsest energiast, mis sõltub vedeliku samba kõrgusest ja staatilisest rõhust, ning kineetilisest energiast, mis sõltub vedeliku kiirusest ja rõhkude vahest. Siit tulebki Bornelli võrrand. Energiajäävuse seadus ja Bornelli võrrandist järeldub, et vedeliku vooluse kiiruse kasvades torustiku ristlõike pindala vähenemisele tulemusel kasvab vedeliku kineetiline energia. Kuna vedeliku kogu energia püsib muutumata, siis potentsiaalse energia rõhk väheneb. Kui vedeliku voolu kiirus väheneb torustiku ristlõige pindala suurenemise tulemusel, siis vedeliku kineetiline energia väheneb. Kuna kogu energia jääb samaks, siis potentsiaalne energia ja või rõhk peab suurenema. Ehk kui me tahame suurendada jõudu, peame muutma ka rõhku. Vaatame siis hõõrde kaod ja rõhulangust torustikus. Kui me oleme vaadanud loodusseadus ja arvestamata, et igas süsteemis erinevad takisjõud, siis torustiku pinna ja vedeliku vahel, kui ka vedeliku enda kihtide vahel, tekib hõõrdejõud. Praktikas on võimatu ülekanda hüdroenergiat ilma kadudeta. Täna hõõrdejõududele tekib vedeliku voolamisel soojus. See tähendab, hüdroenergia muutub soojuseks. Sellisel moel tekitanud kaod tähendavad praktikas seda, et torustikus tekib rõhulang. Rõhulangust tähistatakse P-tähega. Mida suurem hõõrde takistus vedelikus, seda suurem on tema viskoosus. Hõõrde kaod torustikus sõltuvad teguritest. Näiteks torustiku pikkus või torustiku ristlõige, kui torustiku pinnakaredus on suur või väike. Lisaks liidetavate arv torustikus, vedeliku voolu kiirus ja vedeliku viskoosus. Tavaliselt kõik neid tuleb arvestada, kui praktikas ma seda hetkel ei arvesta. Vaatame kahte voolamise tüüpi. Tähtsaks teguriks hüdrosüsteemide energiakadude uurimisel on vedeliku voolamise uurimine. Seal käsitletakse kahte tüüpi voolamist. Üks on laminaarne ja teine turbulentne. Teatava voolu kiiruseni liigub vedelik torustikus ühesuunaliselt, ehk siis laminaarselt. Toru keskel on voolu kiirus suurim, pinnal aga väike. Kui suurendada vedeliku voolu kiirust, siis teatava kriitilises kiiruse juures voolamise tüüp muutub ja voolamise vedelikus tekivad pöörised. Sellise voolamise korral suurenevad järsult voolu takistus ja hüdraulised kaod. Seetõttu ei ole turbulentne voolamine praktikas soovitatav. See kriitiline voolu kiirus ei ole konstantsel kiirusel, vaid ta sõltub vedeliku viskoosusest ja toru ristlõige pindalast. Kriitilise kiirus on võimalik välja arvutada ja seda ei tohiks hüdrotorustikus üldse ületada. Voolamise tüübi üle saab otsustada ligikaudselt Reynoldsi arvu abil. Kui see on umbes 2300,
siis toimub vedeliku muundumine ühest tüübist teiseks.